ইয়াৰ পৰা নাহে ন? Hai Karbi akhei nangkeplang kosonlo, neliphan isi nangkarjulo. Lasi manu akai penta do, Brahma si kejapon. Halaso kehot tekang do, Brahma kaiki. Lake hisap un-e. Lapen neli sitame lapu-an lapu-an pu abangke lakha pon un-e. Tebon sitame ilitum Treta Yuga pu tatu lapen Satjug akai pu tatu. Halaso ahut ilitum Vishnu si kejapon, Arnam Vishnu aphan kekroi atum aphan ke Vaishnav si pu. Shiv Arnam aphan kekroi atum aphan ke Sat si pu. Dhaniram Timung sir ko, Lokhimon Songho, Tiripi Amei. Hariko Robising Hanse sir ko gong, Lokhimon Songho, Tiripi Amei, lapen klembang pura bidoan, lapen bibhinno along ipela chetongdun akorte ingjir lapen puru prem puru sar atum, lapen bihek bihek amumar do-an kacharli akorte ingjir do-an aphan sitame neli ahin pen pini Rat Chingrum Amei akardom kadokave aphan nangchetongdun akardom. Non akai ilitum penang an oi pini Arnam arni adung kepedun abangphu abangphi do mate jumpik hangya. Lasi pini neli sitame ladak Rat Chingrum Amei bipon abangke bithe ilitum oi pini aphan kepachini ponji aphansi neli laso asai nangdengpon iklo. Lasi bangphutin sitame nanglitum neli kethan kimung alam sitame kechokche kemele pulo sitame kekeng ponpo pusi neli chethe parlo. Lapen ke neli lapu-an ajak ta ding-o e, lapen bangphutin tame nangchinidunlo, lapen nanglitum isi kethan alam ke tame nangtum ning chipi ponji pulo tame ketok pon sitame tok pon tame. Lapen ke lalo non ilitum ke khaiso lapen ilitum ke dak ke Karbi Anglong along ke athe itum kethekpi kerekpi pu abangke kompik thumpi thangnang la. Lapusi ilitum kechengsi ilitum pilo youth atum ingtang nang la. Lo kacharli ason dopik nang la, lapen kacharli thekpik nang la. Youth pen ke oi kimi pen ke pulo tangte longri longpat havar hapat tame ilitum cherang cherai kompon thekthe, lapen anpar sitame ili kacharli ave pulo tangte ekorte emurti epei ko an ko sitame ili cherapon thekthe. Laso apotsi ilitum kacharli nangji pu abangke kenangsot ke lalo, lapen kethek nangji ason dopik nang. Lun lam tomo pu pisar. 16 June si Hemphu Lokhon Ingti Hensek kurusar amahang theklo. La thekdet pen aphi 1959 aningkan, 1959 aningkan February 5 aningkan si, chiklo si alangliphan kurusar buhok ponlo. Laso aphrang ta alangli Arnam pen kelong ajakong pen an rat aphan than pachinilo. Rat atum aphan hok ave, sa kehok vek abangke 1959, Thangthang achiklo niphai pho arni, February 5 arni si alangphan kehok ponlo, alangli kurusar lapen Arnam pensi alangphan ke ahirjume kipi, Arnam si alangliphan bor kipi, laso ajoine pensi penan atum alangliphan kroilo Lokhimon adhorom. Kroisi ingdangbong, ingdangbong pen inglong do, inglong kedodet kali. Hoi inglong. Lapen anpar tame Assam along pen angtan, Meghalaya puno, Arunachal puno, lahai a-Karbi atum ta penang an aphai do je Lokhimon kekroi. Lasi Lokhimon adhorom kekroi atum aphan isi chororo te un-e. Lokhon Ingti Hensek kurusar ta kipukang doan pusi. Mondir ke bang atum alam. Sa doan pusi. Lapen ilitum apindeng sumpot labang ta ilitum ke chitini nangne. Lasi nangtum theklonglo. La pindeng sumpot an tame Karbi atum kupirthe pen keplang. Laso pindeng sumpot si alangtum ta rimponlo. Lasi alangtum aphan chororo te un-e. Kurusar Arnam aphan ke kurusar pu. Lapen ko kekroithu adular aphan ke kurupo. Lasi lahai tame alangli Karbi amen pensi irponlo, lapen mesen alamlo. Lasi alanglitum ingthirpi. Lasi neli ahin pen tame ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen tame kipi kapajirji aphan neli pangdakponlo. Lapen anpar tame April achiklo adet abang ke arni bang hokpon pelang. Aron barim kekroi atum an tame si chuning ke kechenglo. Pining abang ke ingdeng hini laso aron barim machingrum amei tame Karbi People Hall along, Taralangso along, ningkan sek Karbi Riso Nimso Riso Rong Aje katalon along hadak dopon unji. Hala aphai abang ke lakh ni bak doji pusi neliphan birta nangpale. Lasi April chiklo hala tara doji. La ilitum Karbi atum ta isi kachingrum angtheklo. Mane ke UCF, United Christian Forum pu atum ta chudo-iklo. Christian adhorom atum kekroi an, Lokhimon atum kekroi an tame dak Diphu headquarter along pini ingdeng phli doan rat amei pi dolo. Lapen ke ako ingdeng hini aron barim non la April achiklo la tame ako aron barim kekroi an, lahai ke party chingkupin, song chejongji pin si aron barim kekroi an ke dak chingrum. Longri Chingrum Amei, mane phli mane four ashram, আজি যিটো আমাৰ এইটো, আমি যিটো ধৰ্মীয় মেল, আজি গহপুৰত অনুষ্ঠিত হৈছে। আজি ইয়াতে আমাৰ ফ'ৰ আশ্ৰমৰ যিমানখিনি আছে, আমাৰ ফাৰ্ষ্ট আশ্ৰম, ছেকেণ্ড আশ্ৰম, থাৰ্ড আশ্ৰম, ফ'ৰ্থ আশ্ৰম আছে, এইটো অনলি ফ'ৰ্থ আশ্ৰম। এই ফ'ৰ্থ আশ্ৰমখিনি যিমান লক্ষ্মীমন ধৰ্ম যিটো গ্ৰহণ কৰিছে, এটা লক্ষ্মীমন ধৰ্মাৱলম্বী আজি প্ৰত্যেক বছৰে মানে এনেকুৱা এনুৱেলি বছৰেকীয়া আমাৰ এই ধৰ্মীয় অনুষ্ঠান আমি পতা হয়। তেনেকুৱা সময়ত আমাৰ আজি গোটেই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন আশ্ৰম, ফ'ৰ আশ্ৰম হৈছে আমাৰ ডিফুৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিফু, মাঞ্জা, লংৰিট, বকলীয়া, চেণ্টাৰ, ফুলনি, ডবকা, হাওৰাঘাট, বাৰ, চামেলাংচত এইখিনি গোটেই ফ'ৰ আশ্ৰমত যিমান আমাৰ এইখিনি আছে, নতুন ধৰ্ম গ্ৰহণ কৰা মানুহকেইটা আছে, আজি যিটো ইয়াতে সমবেত হৈ কিনি আমি ধৰ্মীয় কথা আলোচনা মৰ্মে ধৰ্মীয় যিটো সভা, আমাৰ আজিকালি যুগৰ যিটো বৰ্তমান যিটো science and technology যুগৰ যিটো এডভান্স হৈছে, তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত যাতে আমাৰ নিজৰ ধৰ্ম কথা যে পাহৰি নাযায়, সেইটোৰ ওপৰতে আজি এইখিনি বিশেষ আলোচনা কৰিব মৰ্মে আজি ইয়াতে অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে। Lasi pini dak phli longri doan chingrum amei, mate la four ashram angkang an pen bin Lokhimon dhormo kekroi arat atum an pini dak kachingrum kenangsot labang ke lapulo je itum ningkan sek ba pen lason kachingrum amei do je Lokhimon dhormo atum ta pini itum ta kekroi nangji ason kopima, emethang dhormo ason kachinghon nangji ma, itum pirthe bangso akai Kerala pu kai chingbai along, kai Kerala along pulo. Mane kaprek atovar damdedet, emethang adhorom alam chimathapon nangji, pen pen ke itum keklem kedam ephrang kosonsi kemesenji ma, Karbi khei longri pen chenglok, lahai aputhak kachethan kachimum angton kachepakeng aphan isi kachingrum kenangsot pu matha pensi pini Diphu Govt Boys field along tame bangso dhorom amei biponlo, lasi pini dak si itum pen an alam ke dhorom alam abang ke pini chethan chimum aphansi pini bangso amei along kephai ko. Sir, la bangso amei ni ko-an apharmansi? Pini arnisi apharmansi pathikpon-iklo. Depamo CM, Nelitum ning arong, nelitum aphan jo mane lasonsi ning karong, nelitum chohanghe pin pen, nelitum council aphan chohanghe pen ke lahai. Nelitum ke dak bangso amei bi anta nelitum ke mane kaprek aphan council atum aphan mane kerap chohanghe ba piho chohanghe pin pen alanglitum aphan nelitum surprise lo je, nelitum aphan alangli sar nangkanghon pen nelitum aphan nangmunthidun pen alangli nelitum aphan nangkanghon je, alanglitum aphan ta bangso ningkan 10 pen kachingrum aphan, bangso amei kebi ponji aphan khorcha hai kenangsot pu matha pensi alang ta hanghe pin pen nelitum ke lakh 1 nai pita dopiklo pusi matha, lakh 20 si non nelitum aphan ke alangli nangpiji pusi nelitum langchak nangpitekanglo. Lasi nelitum ke ning aklong pen Lokhimana dhorom hoi pen neli alangliphan ning aklong suri suri kachoro pajirlo. Ne alang ban kude council a-team aphan ta, team Karbi Anglong mane council a-team angton neli pen dangnok angton alanglitum aphan neli, alangli hai neli Lokhimana dhorom pen, neli dhorom pinak apotsi neli council along ke represent lo, lasi Lumbajong MAC constituency pensi represent apotsi alangli neli as a member chot kali, neli MAC pen kalilo, neli as a public hisape alangliphan, Lokhimana dhorom public hisape alangliphan ning aklong suri suri kachoro pajirlo.